الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар ший духьа долда. Вай беза йолаш йола мархий бутт, Рамадан бутт чакхбаьннаб. Бакъда цу Рамадан бетто бусалба наха дукха а хӀама хьийхадар-кх. Рамадан бетта чухь бусалба нах ламаз даргахьа совбийна бар. Маьждига дог хоттаденна хиларгахьа совбийна бар. Даьла наькъа тӀа сагӀа дӀаахийтаргахьа совбийна бар. Нахаца цхьана гаргара нахаца гаргало хоттаргахьа совбийна бар. Шоай дегӀа оамал хийцаяр адамо, цу дегӀаца йолаш йола во оамал дӀа а йоаккхаш, дика оамалгахьа совбувлаш, ший мотт лорабеш, шийга саго яппар еча а, шийна дов деча а, Элчано, صلى الله عليه وسلم: «إني صائم», со марха долаш ва яхаш, ала яхаш, из хоза гӀулакх а хьийхадар. Цунгахьа а совбийна бар нах. Иштта ер мархий бутт тӀехьара бийсаш дийна яргахьа, цу чухь Лайлатул-Къадр бийса лохаш, Ӏибадат деш, уж бийсаш дийна яргахьа адамо къахьийгадар. Бакъда Рамадан бутт чакхбаларца, из вай хьийга долаш дола Рамадан бетта чухь къа, цу Рамадан бетта чухь вай Ӏомадаь долаш дола хоза гӀулакх, дегӀаца а, нахаца а, АллахӀаца а хила дезаш дола хоза гӀулакх, из Рамадан бутт чакхбаьннаб аьнна, чакхдоалаш дий из. Адам юха маьждиге дӀахийра доалаш, дийшаш хинна долча Къуръана дӀахийра доалаш, еш хинна йолча Ӏамала дӀахийра доалаш, дийна хинна долча сагӀах дӀахийра доалаш, дӀахо иштта хила йиш йолаш дий адам? Хила йиш йолаш дац. Цу Рамадан бетта чухь вай Ӏомадаь долаш дола хоза гӀулакх, цу Рамадан бетто вайна хьийха долаш дола, Дала вайна цу чухь кхера аьнна долаш дола кхерар, шийх Даьлах кхерар, из Рамадан бутт дӀабаьлча дӀахо адамо лораде дезаш да. Из Рамадан бутт дӀабаларца цхьана адама малагӀа хьехам хул цунца цхьана? Цунца хьехам хул адама, адам вахар даим доацарг. Массо а саг Дала, саг кхелла воацарг даим вахаргволаш. Вай Элчанга Дала Къуръан чу, أستعيذ بالله: «إنك ميت وإنهم ميتون». Боккъала хьо а лергволаш ва, уж а лергболаш ба, йоах Дала. Цхьа саг укх лаьтта букъа тӀа дийна вусаргволаш хилча, вай Элча Мухьаммад, صلى الله عليه وسلم, дийна вутаргвар вай Дала. Иштта из Рамадан бутт вайна хьахьехаш дола хӀама да сага Ӏоажал, сага вахар даим доацаш хилар. Бакъда даим долаш долча вахаргахьа, къематден вахаргахьа, ялсмален чу вахаргахьа, цунгахьа саго сихо еш хила веза. Саг даим вахаргвац, хӀара саго валар Ӏовшаргда. Дала Къуръан чу йоах, أستعيذ بالله: «كل نفس ذائقة الموت». Массо а саг, хӀара дегӀ валар Ӏовшаргдолаш да шоана, йоах Дала. Иштта Дала саго яь йолча Ӏамал из зехьа йоаергйолаш вац. Цо хьийга долаш дола къа Дала зехьа доадаргдолаш вац. Саго кхаьба долаш дола марха, цун маьл Дала зехьа боабаргболаш вац. Дала шийга хьаийцаб из маьл. «كل عمل ابن آدم له», Адама тӀехьено хьа мел еш йола Ӏамал цунна я, йоах Дала, «إلا الصوم», марха мел доацар. «فهو لي», из са да, йоах Дала, «وأنا أجزي به», аз бекхам бергба цунна. Цудухьа Дала шийга хьаийцад саго кхаьба долаш дола марха. Цудухьа цо ше хийца йолаш йола оамал, Из цу дикача оагӀорахьа хийцача, ший дегӀ цу дикача оагӀорахьа тоадича мархий бетта чухь, дӀахо долаш дола бетташка хьа а из АллахӀа Ӏибадат деш, цу АллахӀаца кхера яхаш дола, Даьлах кхерар из совдоаккхаш, из дӀалоаттадеш дӀахо дола бетташка хьа а. Из камаьршал цу мархий беттагахьа гучаяьккха хинна йола камаьршал дӀахо дола бетташкахьа гучайоаккхаш. Цу мархий бетто сага хийца Ӏомадаь хинна долаш дола сабар, дӀахо долаш дола бетташкахьа сабар деш, бусалба саг иштта дӀахо дӀаваха везаш ва. ХӀана аьлча Дала фу йоах? Дала йоах, أستعيذ بالله: «إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم». АллахӀ хувцаргволаш дац хьона къамангахьа, нахагахьа дежа долаш дола хӀама, цар шоай дегӀамаш хувцалца. Уж дика Ӏамал тӀехьа дӀалатташ бале даим, Дала цар во оагӀорахьа цар хьал хувцаргдац. Уж воча оамал тӀехьа уж латташ бале, уж тоа ца лой, цар хувца ца хувце шоай оамал дика йолча оагӀорахьа, уж Далла тӀа ца берзе, Даьла дина тӀа уж дӀа ца берзе, Далла яхаш долча хӀаман уж тӀа ца берзе, Элчан наькъа тӀа уж тӀехьа ца базе, صلى الله عليه وسلم, Дала цар хьал хувцаргдац, йоах. Цудухьа саго мархий бетта царна хьаэца дезаш дола хӀама фуд? Даьлах кхерар. Цу мархий беттагахьа сагаца хьаийца долаш дола Даьлах кхерар дӀахо а дӀалаттар. Саг хьажа веза ший иманага, ший дешаш долча Къуръанага, цу Къуръано, цу имано цунна Даьла хьоахаварча, цун иман лакхдоале. Дала Къуръан чу йоах: иман дилла нах малаш ба? «الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم». Даьла хьоахавича, дегаш кӀаьдлуш ба, дегаш тохалуш ба, дегаш кхералуш дола нах ба хьона уж. «وإذا تليت عليهم آياته». Цу Даьла аяташ Ӏа царна дӀадийсача, «زادتهم إيمانا», имангахьа совбоалаш бараш ба хьона уж. «وعلى ربهم يتوكلون». Шоай Даллах болх дӀатӀабуллаш бараш ба хьона уж, йоах Дала Къуръан чу. Иштта саг, Дала Къуръан чу яхаш долча аяташка уйла еча цо, ше царех вий, Дала Къуръан чу хьоахабеш болча ший лаьгӀа, царех вий ше, ше леладеш дола гӀулакхагахьа а, ше деш дола Ӏибадатагахьа а, ше Далла Ӏибадат даргахьа тӀаверзаш вий, ший дегӀ лорадеш вий хьарам хӀамах, гӀийбат деш меттера дӀаверзаш вий, Ӏоасал йолча меттера дӀаверзаш вий ше, хьажача сага, тӀаккха ховргда сага ше мел иман да, ше мел Даьлах кхераш ва. Цудухьа сага тоам ба Дала Къуръан чу яхаш долча аятага ладувгӀа. Дала Къуръан чу йоах: «قد أفلح المؤمنون». Даькъала хиннаб хьона, йоах Дала, иман дилла болаш бола нах. «الذين هم في صلاتهم خاشعون». Уж ба хьона, йоах Дала, шоай ламазагахьа Даьлах кхераш бола нах бий, нах. Уж ба хьона Даьла лай. Ше царех вий хьажа веза саг. «والذين هم عن اللغو معرضون». Даьсача къамаьлах, АллахӀ раьза воацаш долча къамаьлах, из дувцача метте, гӀийбат дувцача метте, АллахӀ раьза воацаш дола къамаьл дувцача метте дӀаверзаш бараш ба хьона уж, йоах. «والذين هم للزكاة فاعلون». Шоай закат дӀалуш бараш ба хьона уж, йоах Дала, иман дилла нах. «والذين هم لفروجهم حافظون». Шоай Ӏовраташ лорадеш бола нах ба хьона уж, «إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم». Е шоай исташта, шоай доалахьа бе бола лай мел боацачарна. «فإنهم», тӀаккха уж, йоах, боккъала, «غير ملومين», бехк боаккхаш бац хьона царна. «فمن ابتغى وراء ذلك», из доацаш дола кхы хӀама лохаш вола саг, хьарам никъ лохаш вола саг, «فأولئك هم العادون», уж Далла моастагӀал деш бола нах ба хьона. «والذين هم», иман дилла нах малаш ба? Уж ба хьона уж «لأماناتهم وعهدهم راعون», шоаш яь йолча чӀоагӀонаш уж лораеш бола нах ба хьона уж. «والذين هم على صلواتهم يحافظون», шоай ламазаш лорадеш бола нах ба хьона уж. «أولئك هم الوارثون», уж ба хьона, йоах Дала, ираз эцардараш. «الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون». Фирдовс ялсмален чу ираз эцардараш, цу ялсмаленга кхоачаргбараш уж ба хьона, цу чу даим хургба хьона уж, йоах Дала. ТӀаккха бусалба саго уйла е еза цу аятах. Ший ламаз лорадеш вий, ший Ӏоврат лорадеш вий, ший чӀоагӀо лораеш вий, иштта цу Дала Ӏобувцаш болча иман диллача нахах ше вий хьажа веза саг. Цунах уйла е еза цо. Укх мархий бутт вайна Ӏомадаь долаш дола Дала, цу мархаца вайга лохаш хинна долаш долча цу Даьлах кхерар, из дӀахо долаш долча хана чухь а дӀалоаттаде деза бусалба нах. Даим, миччахьа ше вале а бусалба саг Даьлах кхераш хила веза. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «اتق الله حيثما كنت». Хьай миччахьа вале а Даьлах кхераш хилалахь. Хьай цӀагӀа вале а, арахьа вале а, кхыча мехка вале а, хьай цӀагӀа вале а, хьай хийра вале а, хьай наха бӀаргагуц аьнна хеташ вале а, миччахьа метте хьай вале а, Даьлах кхераш хилалахь. АллахӀа хьарам даьд сона ер хӀама, АллахӀа могадеш дац ер хӀама, аьнна, гаьна воалаш хилалахь. АллахӀа тӀадехка долаш дола декхараш хьа ца деш, кхоачаш ца деш Ӏерах кхераш хилалахь. АллахӀа фараизаш лорадеш хилалахь. АллахӀа нахьи даь долаш дола хӀаманах юхакхеташ хилалахь, миччахьа хьай вале а, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. «وأتبع السيئة الحسنة». Ӏа деш къинош тӀехьа дика хӀама тӀехьадоаржаделахь, «تمحها», цо дӀадоаккхаргда хьона из, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. «وخالق الناس بخلق حسن». Нахаца хоза эр хилийталахь, хоза гӀулакх долаш хилалахь нахаца, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, ший цу хьадисагахь. Цудухьа вайна цу бусалба дино вайна хьехаш да Даьлах кхерар. Цудухьа цу мархо чухь, мархий бетта чухь вай Ӏомадаь долаш да Даьлах кхерар, из дӀахо долча хана чухь а цу АллахӀах кхераш хила деза вай. Цудухьа Дала йоах: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Аз жинаш, адамаш кхелла дац, йоах Дала, сайна гӀулакх де мара кхелла бац аз, йоах Дала. Иштта саг ший, Даьлахьа, мархий бутт кхаьбабар аз, дукха Ӏамал яьй аз, аьнна, кхы дӀахо Ӏамал юхасоцаяь, из кӀезига яь, е Ӏамал ца еш дӀахо дӀалатта мегаргвац. Сага хац ше яь йолча, мархий бетта чухь яь йолча Ӏамал, из Дала къоабалъяьй хац сага. Цудухьа пайхамара асхьабаша, رضوان الله عليهم, Даьла раьза хилва царна, мархий бутт дӀабаьлча, ялх бетта пайхамара асхьабаша Даьлагара дуӀа деш хулар, йоах, Везан Даьла, тха Ӏамал къоабалъе Ӏа, яхаш. Цудухьа вай хьакъ да, вай Ӏамал АллахӀа дӀаэцаргйолаш, АллахӀага кхайка, АллахӀага дуӀа де, вай Ӏамал, тха Ӏамал къоабалъелахь, яхаш. Дала Къуръан чу йоах: «والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون». Уж нах, йоах, дахьаш бола нах, шоай хьадаь долаш дола хӀама хьа а денна, тӀаккха Даьлах кхера а кхераш, шоай АллахӀага берза безаш хинна, кхерабенна хинна болаш бола нах. «أولئك», уж нах, йоах Дала, «يسارعون في الخيرات», дика хӀамашка сихо еш ба уж, «وهم لها سابقون», ший-ший хьалхавала гӀерташ цу дика хӀама хьадаргахьа ба уж, йоах Дала. Иштта хинна болаш бола нах, тӀаккха из аят дессачул тӀехьагӀа Ӏайшат, رضي الله عنها, Даьла раьза хилва цунна, пайхамара сесаг хинна йолаш йола, صلى الله عليه وسلم, хаьттар цо, йоах, пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, цу аятах. Иштта из ший Ӏамал хьаяь, хьа а яь, из хьаена, тӀаккха Даьлах кхерабенна, из фу яхар да из, хӀай Даьла Элча, аьлар цар, йоах. Уж нах ба уж, «الذين يشربون الخمر ويسرقون», къаракъ мийна молаш хинна болаш бола нах ба уж, хӀама лочкъаш хинна болаш бола нах ба уж, тӀаккха кхерабенна, АллахӀага шоай берза безаш хилар, дика хӀамашка сихо яраш, уж ба уж хьалха Ӏасал яь, аьнна, хаьттар цо, йоах. «لا يا بنت الصديق», аьлар пайхамара, صلى الله عليه وسلم. «Бац хьона, хӀай Сиддикъа йоӀ», аьлар цо, йоах. «ولكنهم الذين يصومون ويصلون ويتصدقون». Уж нах ба хьона, аьлар пайхамара, صلى الله عليه وسلم, марха а кхаьба, ламазаш а даь, сагӀа тийна, «وهم يخافون ألا يقبل منهم». Уж шоай Ӏамал хьа а яь, хьа а ена, из Ӏамал яа а яь, цул тӀехьагӀа кхерабеннараш ба хьона уж, шоай Дала къоабал ца яр, аьнна хаьттар, аьлар цо, йоах. «أولئك الذين يسارعون في الخيرات». Уж нах ба хьона уж сихо еш бараш дика хӀамаш хьадергахьа. Дукха Ӏамал хьа а яь, марха кхаьба, ламазаш даь, сагӀа тийна, тӀаккха саца мегаргвац бусалба саг. Бусалба саг тӀаккха дӀахо дика хӀамаш хьадаргахьа соввалаш хила веза, из ший тхьовра яь йолаш йола Ӏамал Дала къоабалъергйолаш я. Цудухьа сага яь йолаш йола, кхаьба долаш дола марха, цо хьийга долаш дола къа, цо даь долаш дола ламаз, цо тийна долаш дола сагӀа, из къоабал хилар белгало фу я аьлча, из дӀахо цу Ӏамала тӀехьа дӀалаттар да. Из дӀахо дика хӀамаш хьадаргахьа сихо еш хилар да. АллахӀа чӀоагӀа кхераш хилар да. Цудухьа бусалба саг Даьлах кхераш хила веза, дика хӀама хьаяларгахьа соввалаш хила веза. Вай пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Дала шийна гешт даь волаш а, къахетам баь волаш хьай, массадола къиношта ше хьалхавита волаш хьай вай Пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Дика Ӏамал хьаяргахьа, Даьлах кхераргахьа, ламазгахьа латтаргахьа чӀоагӀа хиннав. Бийсанна гӀотташ ламаз дора йоах вай Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цун ши ког бестал Ӏайшата дувц, رضي الله عنها, Даьла раьза хилва цунна. Пайхамар вар йоах, صلى الله عليه وسلم: «إذا صلى قام حتى تفطر رجلاه». Ламаз дора цо йоах, цун ши ког бестал. Ӏайшата йоах: «يا رسول الله، أتصنع هذا وقد غفر لك ما تقدم من ذنبك؟» Ер ду Ӏа, хьай ши ког бестал хӀама, хьо Дала массадола къиношта гешт даь ма вий, хьалха а, тӀехьа а. «يا عائشة», йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, «أفلا أكون عبدا شكورا؟» Дала сайна денна долча ниӀмата шукр деш лай хургвеций со, йоах вай Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа Дала хьайна низ балара, мархий бутт кхаба а, Ӏибадат де а, Ӏамал е а, бийсанна хьагӀотташ ламаз де а, бийсанна таравихьаш де а, сагӀа тела а, дика Ӏамал хьае а, Къуръан деша а, Дала хьайна ниӀмат далара, хьайна низ балара, цу АллахӀа шукр деш хила веза хӀара бусалба саг. Шийна Дала далара. Цудухьа вай Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, из сона Дала далча, «أفلا أكون عبدا شكورا», Далла шукр деш лай хургвеций со, йоах вай Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа вай а цу АллахӀа шукр деш хила деза. АллахӀа шукр дар фуд? Вай дӀахо Ӏамал хьаяр а, цу АллахӀа вай хам бар а, «АлхьамдулиллахӀ» алар а, цу АллахӀа вай хоаставар а, цун вай Ӏибадат дар а къаьстта. «وأن هذا صراطي مستقيما», йоах Дала. Ер никъ ба шоана, са никъ ба шоана ер, йоах, нийса болаш бола. «فاتبعوه», цунна тӀехьа дарза, йоах Дала. «ولا تتبعوا السبل», кхы-кхы долча наькъашта тӀехьа ма дарза. АллахӀа никъ цаӀ мара бац. «فتفرق بكم عن سبيله», цу АллахӀа наькъах дӀадерзаргда шо, йоах. «ذلكم وصاكم به», из васкет да шуга Дала деш дар, «لعلكم تتقون», шо Даьлах кхераргдолаш, йоах Дала. Ибн МасӀуда дувц, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна: «الصراط المستقيم», из нийса болаш бола никъ малагӀбар ба из аьлча, «تركنا رسول الله صلى الله عليه وسلم على طرفه», Элчано, صلى الله عليه وسلم, хьабелгалбаьб из, цхьан юсте битабар из, йоах, «والطرف الآخر الجنة», юхе шоллагӀа йолаш йола юст из ялсмале я цун. Саго из цу Элчан никъ лелабеш, цунна тӀехьа вазаш, цу ялсмален чу саг дӀагӀоргволаш. Иштта вай мархий бутт дӀабаларца саго даим из Ӏамал хьалелаяр. АллахӀа дукха езаш йола Ӏамал я, мархий бутт дӀабаьннаб аьнна ца Ӏеш саго дӀахо ший Ӏамал цо даим яр. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «إن أحب الأعمال إلى الله أدومها وإن قل». Далла дукха езаш йола Ӏамал малагӀа яр аьлча, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, даим йолаш йола Ӏамал я хьона, йоах, из кӀезига яле а. Из даим саго Ӏамал яр, из АллахӀа дукха езаш йола Ӏамал я из. ТӀакхийтта дукха Ӏамал мархий бетта чу хьаяь, дӀахо долча бетташкахьа саг Ӏечул, дӀахо долча бетташкахьа из маьждигах хийра воаллачул, дӀахо долча бетташкахьа цу сагӀа ца луш из Ӏечул, АллахӀа дукха езаш йола Ӏамал я мархий бетта чу сагӀа телаш, дӀахо долча бетташкахьа сагӀа телаш. Мархий бетта чухьа а ламаз деш маьждиге, дӀахо долча бетташкахьа а маьждиге ламаз деш из хилар, из АллахӀа дукха езаш йола Ӏамал я, иштта даим сага дӀалаттар. Ӏаьлас дувц, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, أن فاطمة رضي الله عنها, Пайхамара йоӀ ФатӀимат, Даьла раьза хилва ФатӀимата, Пайхамар волча хьаена, Пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, кадар из, йоах. Енаяр из, йоах, кад аьнна, ший кулгашка хинна йолаш йола шонкаш, болх баь кулгаш деха, хьоардоаккхаш, керхьара тӀа а, цӀагӀа болх беш а, ший Пайхамарга лай ва сона аьнна, Пайхамар волча енаяр из, йоах, صلى الله عليه وسلم, цунгара лай вехаш. ТӀаккха Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цӀагӀа воацаш нийсвенна, Ӏайшата, тӀаккха цо бена болаш бола никъ, иштта енаяр сона аьнна хаьттача, Пайхамар чувеча, Пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, Ӏайшата дӀабийцабар, иштта хьа йоӀ ФатӀимат енаяр, хьогара лай веха аьнна, ши кулг деха, болх баь, къахьийга, аьнна, аьлар цо, йоах. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Ӏайшат ший йоӀ ФатӀимат йолча хьавера. ФатӀимат а, Ӏаьла а Ӏобувш, кийчбенна бар. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, уж хьалгӀовтта аьнна, Пайхамар бӀаргагуш хьалгӀовтта аьнна уж эттача, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, даха шоай долча метте аьнна, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, царна юкъе дӀачуваха Ӏохайра. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, аьлар царга: ألا أدلكما على خير مما سألتما. Оаш шинне дийха долча хӀамал дикагӀдар хӀаман тӀанийсде аз шо. Аш дикагӀдар хӀама дувц аз шоана, аьлар Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Шоана халон а шо аттагӀйолаш, хало шоана дӀайоаккхаргйолаш хӀама дувц аз шоана. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, аьлар царга тӀаккха: وإذا أخذتما مضاجعكما أو أويتما إلى فراشكما, шо шоай метта шо шаккхе дӀадувша шоаш тайжача, аьлар Пайхамара, فسبحا 33، واحمدا 33، وكبرا 34. АллахӀа тасбихь ехкалаш, субхьаналлахӀ алаш, 33-ца, алхьамдулиллахӀ 33-ца, АллахӀа АллахӀу акбар алаш, 34-ца, аьлар Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Царех малагӀдар 34-ца ала мегаргдолаш да, субхьаналлахӀ цо 34-ца оале, алхьамдулиллахӀ цо 34-ца оале, царех цаӀ. Е АллахӀу акбар аьнна, 34-ца, малагӀа царех цаӀ 34-ца ала мегаш да. ХӀаьта Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, 33-ца субхьаналлахӀ аьнна, 33-ца алхьамдулиллахӀ аьнна, 34-ца цо АллахӀу акбар оаш аьлча, فهو خير لكما من خادم. Шоана лай хулачул, гӀулакх де хьожаш, шоана лай хулачул дикагӀа ма да шоана, Дала шоана атто ергья шун халонгахь, из шо оалаш хуле. Кхыдолча хьадисагахьа а Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, аьннад аьнна доагӀа, из сага из оалаш хулехьа, Дала цунна хало дӀайоаккхаргья, хало дӀаергья, цу тӀа из даим оалаш хуле, аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа йоах Ӏаьлас, رضي الله عنه: ما تركته منذ سمعته من النبي صلى الله عليه وسلم. Аз дитанзар хьона из, йоах, Пайхамарагара са хьахезача хана денз, цӀаккха дитанзар хьона аз, йоах, мел фитнат дале а, мел гӀазотагахь вале а, из цо оалаш Ӏецар со, йоах, Пайхамара аьнна долаш да хӀама. Иштта Ибн Ӏумар, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, Ӏабдуллахь бин Ӏумар ва из, Даьла раьза хилва цунна, Ӏабдуллахьа а, цун даьна Ӏумара а, шиннена а. كان الرجل في حياة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхамар вахаргахь цхьа къонах вар, йоах. Саго дувцар, йоах, Пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, шийна дайна долаш дола гӀа. ТӀаккха Пайхамара цу гӀа дийцача сага доашар, йоах, цунна дайна долаш дола гӀа. ТӀаккха со кӀаьнк вар, йоах, Ӏабдуллахьас, Ӏумара воӀ, Даьла раьза хилва цунна, шиннена а. Саг йоалаенза волаш, къона волаш, зӀамсаг вар со. Маьждига чу бийса йоаккхаш, бийсаш йоахаш вар со, йоах. Цхьан бийсан иштта гӀа бӀаргадайнача сайна бӀаргагур дийзадар сона, йоах, чӀоагӀа. Цхьа гӀа сайна бӀаргадайна, тӀаккха аз Пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, дувц, Пайхамара цунах малагӀа хӀама оал, цунах цо тӀанийсваргвола дика хӀаманга сай тӀанийсвар а, из дар а чӀоагӀа ловш вар со, йоах. ТӀаккха Пайхамара цхьан дийнахьа гӀа го далар сона аьнна хийтта, набеш вар со, тӀаккха бӀаргадайра сона, йоах, набаргахь. كأن ملكين أخذني. Шин малейко хьаийцар со, йоах, хьаэцаш ший. Со хьаийца, فذهبا بي إلى النار. Иштта жожагӀатен цӀерах дӀатӀаугар со, йоах, цу шин малейкас. وإذا هي مطوية كطي البئر. ДӀа гӀуна юхе, хьастан юхе хьалбетта дехьа-сехьа ши пен хул цун, цу тайпара пенаш дар цун, йоах. فإذا لها قرنان كقرني البئر. ТӀаккха хьаста тӀа ӀотӀайилле, иштта ши гӀаж хьалъайгӀа, ши муӀ хьалъайгӀа, цу тӀа ӀотӀайиллаш, хий хьадоахаргдолаш, ведар Ӏоуллаш, хӀамикъ. Цу тайпара хьалъайгӀа ши муӀ яр цун, йоах. فإذا فيها ناس قد عرفتهم. Цу чу сона нах бар, йоах, сона бовзаш, йоах Ӏабдуллахь бин Ӏумарас. ХӀаьта Ӏабдуллахь бин Ӏумарас цӀи яьккхац цун яха, уж малаш бар, шийна бовзаш нах бар цу жожагӀата чу. فجعلت أقول, аз аьлар, йоах: أعوذ بالله من النار، أعوذ بالله من النار، أعوذ بالله من النار. АллахӀах лораву со жожагӀатен цӀерах, АллахӀах лораву со жожагӀатен цӀерах, аьлар аз, йоах, кхозза. قال فلقيتهما ملك فقال لي. ТӀаккха шоашта духьалкхийттар, йоах, малейк. لم ترع, кхера ма ле, аьлар шийга, йоах, кхера везац хьона. ТӀаккха из ший йиса йишийга Хьафсатага дӀадийцар аз из, йоах, из гӀа. Хьафсатас пайхамарга дӀадийцар из, йоах, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха пайхамарас аьлар: نعم رجل عبد الله. Дика къонах ва-кх Ӏабдуллахь, аьлар цо цунах. لو كان يصلي من الليل, бийсан хьалгӀотташ ламаз деш валаре, аьнна. ТӀаккха из хьадис дийца Салима йоах: كان عبد الله بعد ذلك لا ينام من الليل إلا قليلا. Цул тӀехьагӀа Ӏабдуллахь бин Ӏумар, رضي الله عنهما, Даьла раьза хилва цунна, шиннена, Цул тӀехьагӀа Ӏабдуллахь бийсан дӀаяхийтацар йоах хьалгӀатта ламаз ца деш, тахӀажжуд ламаз ца деш. Цудухьа саго из тахӀажжуд ламаз деш, къиямул-лайл лорадеш, из хуле бийсанна, жожагӀатен Ӏазапах лоравеш хургда из. Иштта марха бутт чакхбаларца вай хьаэца дезаш дар да хоза гӀулакх. Хоза гӀулакх эггара дезагӀа хургдолаш дола хӀама мизан-тараза тӀа бусалба сага хоза гӀулакх да шоана, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Саг ший хоза гӀулакхаца кхоачаргва хьона, йоах, бийсан хьалгӀотташ Ӏибадат деш, дийнахьа марха кхоабаш, бийса лораеш, дийнахьа Ӏибадат деш хинна волча сага даржага кхачаш волаш ва, йоах, саг Элчано, صلى الله عليه وسلم, ший хоза долаш долча гӀулакхаца. Дала ер марха бутт чакхбаларца, вайна марха бетта чу вай Ӏомадаь долаш дола хоза гӀулакхаш, из хоза гӀулакх дӀахо дӀалоаттаде Дала иман, товфикъ лолда вайна. Вай деш хинна дола Ӏибадат, дӀахо из Ӏибадат кхыдолча бетташка лоаттаде Дала иман, товфикъ лолда вайна. Иштта марха бутт чакхбаларца цхьацца хатараш хинна байна болаш болча наха Дала ялсмален ахӀлой болба царех, цар цӀагӀарча наха Дала сатохо, сабар де низ лолба. Иштта вай Ӏамал Дала къоабал йолда, вай кхаьба долаш дола марха а, вай даь долаш дола Ӏибадат а, из къоабалдаь Дала вай массаварга а ялсмален чу вӀашагӀтохалда. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.